Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq, liyuzhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Camat Pancarijang yang dalam hal ini diwakili Ibu Sekcam, dan alhamdulillah beliau sudah menyampaikan sambutannya pada kita semua, dan permohonan maaf Bapak Camat yang sebenarnya memang ingin sekali hadir di tempat kita ini. Iya. Iya, saya selalu bersama dengan beliau beberapa kali di Pancarijang. Iya. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan alena to malebbita Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Pancarijang yang juga hadir bersama kita pada kesempatan kali ini. Tokoh agama, tokoh masyarakat, dan selanjutnya adalah Ketua Muslimat NU yang tak henti-hentinya mendampingi kita semua, membina kita semua, dan luar biasa juga tadi barasanjinya Ibu Muslimat, luar biasa, indah sekali. Sepertinya masih ingin mendengarkan. Ya, insyaallah. Ya, tapi tadi itu seandainya diselingi dengan jamaknya bagus sekali itu. Ya Nabi, salam alaika. Itu. Alaika, ya Rabbi, salam alaika. Salawatullah alaika. Terutama iyaro de' nafalai naskana, iyanaro tuli nala ro. Iya narapi isi, isiro nala ro. Dan itu bagus sebenarnya, iya. Bagus sekali. Menyentuh sekali itu. Iya, insyaallah. Yang kita hormati dan muliakan pengurus Masjid As-Siddiq yang insyaallah luar biasa semangatnya juga, orang tua kami, ibu kami, Aja Kambe juga luar biasa, ke mana-mana kita bersama, dan semoga senantiasa diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan seluruh hadirin hadirat yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada syukur maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu lodi maneng, alhamdulillah, kita diizinkan hadir pada kesempatan kali ini untuk menghadiri kegiatan yang sangat luar biasa keberkahannya, yaitu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat dan salam pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbi ki hadir, dulu pada saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih hidup, tumupi Nabitta, yakko engka tau melo missengi ampe kedona Nabitta, tappalomi bawang okko masiji'e, siruntu Nabitta, namati Nabitta, nafahanni makkeda, seperti itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang jauh dari rumahnya, saliweng kampong, nala kendaraanna. Ko meloi nisseng Nabitta, nala ontana, nalori tu okko Madinah, kemudian bertemu dengan Nabi, di situlah dia juga mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dulu. Tapi sekarang, Bapak Ibu yang saya muliakan, to melo siruntu Nabitta dena nacocok. Nasaba mateni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bagaimana kita bisa mengenal kembali Rasulullah? Salah satu caranya adalah selalu menghadiri peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi, ko iteppu asenna Nabitta, salawat laloki. Nasaba magi, makkeda Nabitta, "Al-bakhilu," sikeddi-keddina seddi rupa tau. Sisekke-sekkena tasseddi rupa tau, "Man zukirtu indahu wa lam yusalli alayya." Tau engkae ritu mengkalinga asekku irampe, lalu kemudian de siseng-siseng namelo massalawa lao ri iyya. Itu yang paling kikir menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, olehnya itu, iyana irampe asenna Nabitta, sibole-bolena itu massalawaki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apapun versinya. Nasaba iyatu salawat maega modele'na. Bisa kita katakan sallallahu alaihi wasallam, kita bisa mengatakan Allahumma salli ala Muhammad. Ya, banyaklah. Ya, termasuk salawat tibbil qulub, itu bisa. Ya, termasuk salawat nariyah, bisa juga kita lakukan itu, kita baca itu, hadirin saya muliakan, ya. Sininna to malebbiki hadir, jadi narimakkuannanaro untuk mengenal pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda hadirilah selalu majelis-majelis maulid seperti yang kita lakukan pada kesempatan kali ini, sininna to malebbiki hadir. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingin menyampaikan pertama adalah tempona jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, sininna makhlukna Puang Allah Ta'ala, sininna to ripancajinna Puang Allah Ta'ala, mario ladde, mario maneng, sangadinna seddi bawang. Ceddi bawang de'na mario tempona jaji Nabitta. Siapa itu, hadirin saya muliakan? Iyanaritu setangnge bawang de'na mario. Nah, jaji, yakko marioki nasaba jaji Nabi Muhammad, insya Allah taniaki, ya, taniaki setang. Iye. Taniaki setang, iye. Karena seluruh makhluk Allah itu mario maneng, iye. Mappamula jing, iya, mappamula malaika, kemudian manusia. Olokolo sendiri, hadirin yang saya muliakan, binatang-binatang yang ada di darat dan di laut itu semua bergembira atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sangadinna setangnge. Jaji, ko engka tau de'na mario nasaba jaji Nabi Muhammad, nahala-halangi tauwe mario nasaba jaji Nabi Muhammad, berarti dia adalah bagian daripada, idi tu makkeda. Iya. Ya. Sininna to malebbiki hadir. Kenapa kita bergembira? Nasaba parenta lalenna akorang malebbie, pada saat kita diberi anugerah yang tertinggi oleh Allah, seharusnya kita bergembira. "Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un," kata Allah. Pudangi Muhammad umma'mu, bifadlillah, nasaba palebbirenna Puang Allah Ta'ala, wa birahmatihi, dengan rahmatnya juga Allah, fabidzalika, dengan hal itu, falyafrahu, sibole-bolena mario rennu. Jadi itu perintah. Iya. Aga iyaro bifadlillah, ulama kita mengatakan bahwa bifadlillah adalah al-Islam, wa birahmatihi adalah Al-Quran. Nah, sininna to malebbiki hadir, siapa yang membawa Islam? Itu adalah Rasulullah. Niga tiwi akorangnge lao ri idi maneng, de'ga laing sangadinna itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi seolah-olah Allah mengatakan bahwa nassabari Nabitta, nassabari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka ri lebo'na lino, falyafrahu, hendaklah kita semua bersenang gembira, mario rennu ritu nasaba engkangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, tempona ritu jaji Nabitta, bumi ini sebenarnya bergetar. Ye. Tenre ye linoe. Tapi hebatnya pada saat itu, de'gaga bola maruttung. Iya. Seperti terjadi gempa. Tempona jaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi anehnya, degaga ritu bola maruttung. Agami maruttung wettuero, iyanaritu assompa berhalangenna tauwe okko sideppe'na Kabae, itu yang jatuh, hadirin saya muliakan. Iyaro maruttung. Taddenne-denne iyaro, hadirin saya muliakan, berhala-berhalae yang ada di sekitar Ka'bah itu. Nassabari jajinna ritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Jadi, wetturo luar biasa keanehannya, ye. Ganjil wetturo kajajian nasaba kedo tanae, tapi de gaga bola masolang. Agami masolang, iyanatu sesembahan-sesembahannya orang yang biasa digantung di okko sideppe'na ro Kabae, hadirin hadirat. Itu luar biasa ketika Rasulullah lahir di muka bumi ini, ye. Kemudian seterusnya, engkangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang begitu banyak orang bersyukur, begitu banyak makhluk Allah bersyukur, nasaba magi, seandainya tania nassabari Nabi Muhammad, de gaga siseng sewa-sewa napancaji Puangnge. Ye. Makkeda Puang Allah Ta'ala lalenna hadis kudusi, "Laula Muhammad ma khalaqtul khalqa." Seandainya tania nassabari Nabi Muhammad, majeppu de gaga siseng sewa-sewa upancaji. Jadi seandainya tania Nabi Muhammad, de gaga rupa tau. Seandainya tania nassabari Nabi Muhammad, de gaga malaika, de gaga jing, de gaga olokolo, de gaga tanam-tanaman, hadirin saya muliakan. Seandainya tania Nabitta, bahkan dunia ini, hadirin hadirat, seandainya tania Nabi Muhammad, de gaga lino napancaji Puang Allah Ta'ala. Olehnya itu kita sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang paling kita syukuri adalah idi umma sellengnge. Terutama lagi idi makkunraie. Makanya saya perhatikan itu dari maulid ke maulid, defa nangkai cau iritu makkunraie jumlana hadere okko peringatan maulid e, termasuk yassoe. De mulle cau i. Siagami orane? Dessa kada ke lo muslimin e. Muslimat e mingka ye. Ini ada pertanyaan sesungguhnya. Magi namegangi makkunrai hadir ibanding oranewe? Ini kita bisa analisa, hadirin yang saya muliakan. Magi, aga saba? Okko kapa biasa tempota mammaulu ko An-Nur, kega mega hadir? Mega makkunrai di. Okko Mesir Raya, mega makkunrai. Nah, kenapa selalu banyak perempuan, Ibu? Oh, Ibu. Magi na maega makkunrai hadir? Karena, hadirin saya muliakan, engka passabarenna. Liwe'i riona makkunraie nasaba engkangenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Magi na mario? Nasaba seandainya tania Nabi Muhammad, tidak ada nilainya sedikit pun itu perempuan. Bahkan sebelum Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyatu makkunraie tusyakku insaniyatuha. Diragu-ragukan kemanusiaannya. Ragu-ragu tauwe, bata-bata tau makkeda iyaro makkunrai tau moga atau tania. Itu sebelum Rasulullah, hadirin saya muliakan, iye. Iye, bata-bata tauwe makkeda tau moga iye makkunrai atau tania. Itu dulu. Iye. Makanya hadirin hadirat, magi nariolo mega nauno anakna tau ko makkunrai. Iye. Magi nauno tauwe ko makkunrai anakna ko jajiwi, minimal yakko de naunoi, nataromi ko bolana pa madde mabela tu matoanna lari makkacubbu, onro siri'na tauwe riolo. Sampai merah padam itu wajahnya ketika disampaikan bahwa, "Hei, mimmanai beneta?" Urani makkunrai, nasa makkunrai. Wuh, luar biasa itu, lari lo coppo'na bulu masalah ye. Begitu malunya orang dulu pada saat dia melahirkan, lalu kemudian makkunrai wijanna. Gangkanna yakko de naulle perrangi tau sirina, na nauno sisenni anakna. Pikko carana batena tau riolo mpunoi anakna, di dalam bukunya Pak Quraish Shihab itu, gurutta, narampe ko lalenna kitta, bobbo'na, makkeda iyaro riolo, yakko talliwe'ni siri'na tauwe, naobbi'ni ritu wijanna makkeda, "Na, tolo jokka-jokka, tolo rekreasi." Napabbaju-baju kanja'ni ritu wijanna, kemudian nasengaja ro natiwi ko sideppe'na jurangnge. Iyana maddeppe'ni koro, hadirin saya muliakan, najellokenni koro makkeda, "Weh, lihat itu, Nak, cantiknya," dan sebagainya. Langsung natendang mattama koro lalenna, hadirin saya muliakan, jurangnge, mate toni, hadirin hadirat. Seperti itu, ye. Bahkan engka tau, yakko meloi mimmana benena, nakkero metoni kalebbong. Jadi ero benena tudang koro sideppe'na kalebbongnge. Ketika lahir anaknya laki-laki, salama'i. Salama'i. Tapi sisenna jaji anakna luru makkunrai, tappa natendang bawang mani tama ko lubangngero. Begitu, hadirin yang saya muliakan, posisi wanita pada saat itu. Iye, zaman jahiliyah itu. Tapi alhamdulillah, atas kehadiran Rasulullah, engkangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masya Allah, tarenre ritu derajatna makkunraiye pada saat itu. Iye. Tarenre, hadirin yang saya muliakan, iye. Nah, sehingga, hadirin yang saya muliakan, ketika Rasulullah hadir membawa ajaran agama Islam, justru makkunraiye bisa melebihi posisi laki-laki, hadirin hadirat. Gangkanna engkana mancaji pemimpin, ada yang menjadi, ya, bahkan pernah menjadi presiden, ya. Ya. Bahkan pernah menjadi presiden. Itu luar biasa, Bapak Ibu saya muliakan. Berarti narekko mancaji pemimpin makkunrai wettuero, wah, berarti mega urane napimping. Sehingga posisinya itu mulia di sisi Allah. Magi nawedding makkoro? Nassabari Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iye. Iyanatu nassabari mega makkunrai hadere yakko mammaulu tauwe. Nasaba magi liwe' riona. Liwe' riona kasi, we, alhamdulillah, nassabari Nabitta to malebbi. Purani mancaji kepala sikola, mancaji guru ni, mancaji sekcam ni, mancaji, wih, luar biasa Nabitta nassabari. Seandainya tania Nabitta, de'ga sekcam. Iya. Iya. Iya, ndak ada itu. Iya. De'gaga, hadirin yang saya muliakan. Tapi to syukur maraja sisena Puang, alhamdulillah. Berkat daripada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu terbalik, tabbalik keadaannya menjadi dari hina menjadi mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye. Sehingga makkokko ibu e, yakko mimmane tauwe, naluru engka kareba informasi bahwa orani makkunrai. Makkedai, makkunrai, nasa alhamdulillah. Modala lopposi. Iya. Sininna to malebbi ke hadir, ya. Itu terbalik, ya. Dulu orang malu, sekarang orang bangga. Nassabari Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Ya. Bahkan itu Nabitta lettu melo mate, de' napaja naperhatikan makkunrai. Ya. Ya, jadi sininna to malebbi ke hadir, inilah kenapa kita bersyukur kepada Allah, nassabari engkagenna Nabitta, kemudian kita menjadi orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, jauh sebelum lahir, engka memeng naritu aseng ifassadiangeng. Ini pembelajaran sesungguhnya. Kebetulan barasanjena ibaca, "Wasammihi iza wada'tihi Muhammadan satuhmadu uqbah." Ya. Jadi, arengi aseng naseng Aminah, yakko jaji salama lempu anakta, yakko salama lempui matti anakta, tarellalo aseng Muhammadan. Nah, itella Muhammad. Satuhmadu, sarekkomi tu yassipuji-pujingi matu iye. Jadi nama itu sesungguhnya adalah salah satu faktor penentu kesuksesan seorang anak ke depan. Jadi kalau ada bahasa, apalah arti sebuah nama, sebenarnya nama itu sangat berarti. Nasaba iyatu asengnge wedding mancai paddoangeng batto ri sesena ri wija-wijatta, anakta. Ketika orang selalu memanggil anak kita dengan namanya, sebenarnya itu adalah bagian daripada doa. Nello doangeng tu anakta, Abdussalam. Oh, Abdussalam, oh, tennapodo selalu selamat. Ya. Olehnya itu sini to malebbi ke hadir, mancaji agguruang ri seseta maneng makkeda, Jauh sebelum anakta lahir, passadiangeng memenni aseng. Dua aseng passadia, aseng borane atau aseng makkunraie. Yakko jaji matu anakta orane, yalani ro aseng oranewe. Yakko makkunrai matu jaji anakta, yalani ro aseng makkunraiwe, yaringngi aseng anakta ye. Dan ingin saya sampaikan juga bahwa pakanjaki lalo tu asenna wijatta. Karena itu nanti akan dipakai sampai di akhirat kelak nanti. Bukan hanya di dunia, Bapak Ibu, itu digunakan nama. Tapi iyaro asetta ipake matu lettu ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, bahkan insya Allah sampai dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jadi pakanjaki memeng asenna, ya. Ya, pakanjaki memeng ni. Bettuanna makanja, makanja pabbettuangenna engka ritu paddoang-paddoang terutama ri sesena ri wijatta, ya. Nah, jadi narimakkuannanaro, tarengngi aseng, persiapkan itu aseng anakta ye. Wedding yala asenna Puang Allah Ta'ala, wedding ifake asenna nabi-nabie, wedding moto ifake asenna orang-orang yang terkenal ye. Yakko engka ritu tau terkenal, sukses dalam hidupnya, termasuk misalnya anre gurutta, Pak Prof Quraisyah misalnya. Bisa itu kita na ambil namanya, ya. Magi tale asenna iyaro, naseng mudah-mudahan kasi matu wijakku wedding to pada-pada iyaro. Iya, iya. Nah, jadi itu bisa kita jadikan sebagai nama, ya. Jadi itu asengnge sebenarnya itu penentu juga itu. Aja na sembarang ritu aseng yaring wijatta. Nah, aja tarengngi aseng pakkelong, mancaji pakkelong itu matu. Naseng anu bawang nawarengngi hasbih. Bara macca makkelong, ya. Warengngi aseng Lesti, ya. Warengngi aseng Selfie. Wah, wedding matu macca pakke. Ya. Ya tosi ko tarengngi aseng Ronaldo, macca pakke. Iya. Jadi de'na maregaga yala aseng, asenna tau terkenal e. Ya, misalnya Syekh Muhammad Jibril, ya, pakkapala, makanja suarana, supaya ro matu anakta insya Allah bisa juga seperti itu. Iya. Ya, jadi sininna to malebbi ke hadir itu nama. Olehnya itu, nama itu sangat berarti. Iya, sangat berarti. Aja lalu tacapa-capa iyatu asengnge. Kan itu adalah bagian daripada doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian Nabitta sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat tinggi nilai akhlaknya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu Nabitta onro ladde'na makanja ampena, sipa-sipa'na Nabitta, bukan hanya manusia yang mengakui akhlaknya. Tapi sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sendiri mengakui kanjakenna sipa'na Nabitta ye. Ye. Onro kanja'na tu sipa'na Nabitta ye. Tania na padanna rupa tau mangakuiwi, tapi Puang Allah Ta'ala na sendiri mangakui akanjakenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam sipa'na ye. Ya, olehnya itu sini to malebbi ke hadir, sangat penting kita ini untuk mencontoh bagaimana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye. Olehnya itu sini to malebbi ke hadir, engka tellu sifat andalan yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka tellu sifat andalan dari berbagai sifat-sifat yang ada, hadirin yang semuanya akan dimiliki oleh Rasulullah, engka tellu sifat yang sangat diandalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasul mengatakan, "Ala ya Uqbah, wahai Uqbah, ala ukhbiruka bi afdali akhlaqi ahli dunya wal akhirah." Dega naseng mumelo ufudang ampena tau kaminang makanjai ko ri lino, makkotoparo ampena tauwe okko ri srimunrinna Puang Allah Ta'ala. Ye. Dega naseng mumelo ufudang, wahai Uqbah. Aga naseng Uqbah, ye bah. Iyanaro hadirin semuanya yang akan disampaikan Rasulullah kepada Uqbah, ampe kedo kaminang diandalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah kata Rasulullah adalah tasilu man qata'aka. Pasisumpungi ritu tau engkae ritu pettu hubungatta sibawa idi. Itu akhlak yang paling bagus. Yang pertama adalah ipasisumpungi tau engkae pettu hubunganna sibawa idi. Aga yaseng makkeda ipasisumpungi hubungatta sibawa tau pettu lao ri idi? Iyaro tau mebbu gara-gara. Alena mappammula. Alena mebbu roca. Nappa idi lo pakanjaki. Iya ritella tasilu man qata'aka. Nasaba marejji iyatu. Marejji naseng iyatu. Alena topa mappammula nappa idi melo dampeng. Iya. Makanya Rasul mengatakan ini akhlak yang paling bagus. Iyapa tu ko alena salah, alena mappammula, alena maggau bawang, kemudian dia yang memperbaiki, itu biasa-biasa itu. Biasa-biasa mo iyaro. Nakkeda memang alena metto tassala, alena metto sala, ampai tu engka lo millau dampeng. Itu biasa-biasa ji. Yang istimewa adalah alena mappammula, idi lo pakanjaki. Alena mebbu roca, idi pakanjaki. Itu yang istimewa, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba marejji yola iyatu. Ampe malebbi ye. Semakin susah dilakukan sesuatu, maka semakin tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye. Pina marejji tu agagai pogau, pina matanre angke'na sesena Puang Allah Ta'ala. Termasuk tu pakkasiwiangnge, ye. Misalnya subuh. Sempajang sunat subuh, itu kan susah dilakukan. Makanya tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Nabitta, "Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunat yolona subue, itu jauh lebih hebat nilainya sisi Allah dibanding dunia dengan isinya. Nah, makanya itu mulia, ya. Nah, tapi marejji pogau. Marejji pogau. Tapi ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala betul-betul, ya, meloni mite atanna makanja, madeceng, pasti dia beri pertolongan kepada hamba itu, sehingga iyana meloni subuh, tette'ni mariolo talinga. Bahkan depa baja iyaro subuh, moto memengni massempajang ye, sisambungi sempajang penninna sibawa subue. Nasaba hadirin hadirat, engka metto tau yare ri Puang Allah Ta'ala, iyana tette tellui, ciani matinro matanna lettu ele, lettu subuh. Yapo idi nappani melo matinro. Iyana tette tellu nappani manu, nappai manyameng. Iya. Jadi sini to malebbi ki hadir itu luar biasa ya. Tapi engka pappagurunna Profesor Doktor Kiai Haji Syekh Akil Munawar, Syekh Akil, iya, Munawar. Makkeda ko meloki naseng moto tette siagi-siagi, menurut beliau, engka jam alarm ipake okko lalenna atitta. Iya. Engka baca-bacana naseng. Iya. Ibaca la ilaha illallah ekka pitu. Ya. La ilaha illallah, dan baca yang ketiga, yang ketujuh itu ipatterui makkeda Muhammadur Rasulullah. Sebut jam berapa mau bangun. Ya, itu menurut beliau. Menurut beliau. Nacau iya tu HP. Nacau iya tu HP. Ayapo tu HP maderri moi, moto mai peddei. Ya. Nappai lanjutkan. Yapo iyaro de, tettai moto nasa hadir. Beliau itu mengatakan, "Saya sudah amalkan ini sudah puluhan tahun." Mappulo taunni naseng iye, anu naseng iye. Iyaro napagguru makkeda, baca la ilaha illallah ekka pitu. Kemudian yang ketujuhnya itu dilanjutkan Muhammadur Rasulullah. Sebut jam berapa kita mau bangun. Ya. Ya, jadi itu luar biasa batena gurutta ro mappaguru ye. Ye. Nah, sini to malebbi ki hadir. Jadi semakin susah dilakukan, semakin tinggi nilainya sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kadang-kadang kita itu diuji, Ibu. Oh, Ibu. Biasa tu diuji ki iyaro kadang-kadang susah itu, termasuk ko meloki massidekka. Biasa meloki massidekka, makurang dui. Sebenarnya di situ luar biasa itu, ya, ko yulle papole iyaro, wah, luar biasa itu. Karena susah dilakukan. Jadi iyanaro pertama naseng Nabitta, pasisumpungi to pettuing hubungatta sibawa idi. Iyako makanja bateta pasisumpung, insya Allah kita sudah memiliki satu akhlak yang paling mulia dunia sampai akhirat. Iya. Idi natu kaminang makanja malebbi ritu ampeta ri lino lettu ri akhirat naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Nasaba magi memang maladde iyaro harapka iye. Gangkanna engka seddi sahabatna Nabitta tella Abu Dahdah. Saya kembali ceritakan di sini. Iyaro Abu Dahdah seddi sahabat Nabitta urane madodong modele'na. Iya ko tau, rite ro tauwe makkeda deje gaga rette'na kasi. Tapi ketika dia masuk di masjid, tempona sibawa Nabitta dua tellu sahabae, masuk Nabitta, iyaro Abu Dahdah, tiba-tiba Nabi mengatakan, "Woi sininna sahabatku, meloki ga mita lise suruga makkokkoe? Lihatlah ini sahabat kita Abu Dahdah." Woi, herang maneng tauwe. Aga kelebihanna iyaro Abu Dahdah sampai disebutna Rasulullah sebagai penduduk surga? Silalona tama, ye, silakan. Yoloki. Dena wedding munri. Ya. Pada-pada alena tu malebbita, Pak Ustaz. Silalona tama, tappa makkeda Nabitta, "Meloki ga mita lise suruga?" Itani nasiro, itani Abu Dahdah. Ya, Abu Dahdah. Jadi orang pada saat itu heran maneng makkeda aga kelebihanna iyaro Abu Dahdah sampai langsung ditunjuk oleh Rasulullah. Makkeda lise suruga, onna mupa nasedi to situdang Nabitta degaga teppuki makkeda lise suruga ki. Silalona tama ijello ko Nabitta lise suruga. Sehingga engka seddi sahabat penasaran ladde ikasi. Makkeda aga kelebihanna Abu Dahdah iye. Sampai itu disebut oleh Rasulullah ahli surga, lise suruga iye. Gangkanna iyaro sahabat mappermisi makkeda Abu Dahdah, meloka macinnaka naseng lo mabbenni ko bolata musi wenni mo. Magi na melo lo mabbenni, melo lo nita makkeda aga kelebihanna Abu Dahdah yakko wenniwi. Ibadah apa yang dilakukan, hadirin yang saya muliakan. Aloni mabbenni makkeda Abu Dahdah, dampe-dampeki si manu kasi tu bolae. Ya sederhana. Akkeda iyaro sahabat dega persoalan. Je loni mabbenni, loni kasi mabbenni matinro, lettu tette 12 wenni, moto iyaro, iya sahabat e, elo mite makkeda aga napogau Abu Dahdah, matinromi Abu Dahdah. Iya, tette 2 si, ni, namati si, deje gaga marigagai. Tette 3 hadirin saya muliakan, de gaga sewa-sewa. Melo mani subuh na moto Abu Dahdah, moto mi maga, moto teme. Jadi makkeda aga je kelebihanna Abu Dahdah iye. Sehingga setelah salat subuh hadirin saya muliakan langsung ditanya oleh sahabat, "Hei Abu Dahdah, tapaui juga, tapaui. Tarampe kasi aga kelebihatta sampai-sampai Rasul langsung menunjuk Anda sebagai ahli surga." To melo to makkoro. Kita juga mau disebut oleh Rasulullah sebagai ahli surga. Makkedai Abu Dahdah, sebenarnya kasi deto gaga istimewa. Iyamiro naseng iya tuli ufogau, de umatinro lalenna tassiwennie, setiap malam itu de umatinro sebelum saya memaafkan semua orang yang pernah bersalah kepada saya. De upappejjangi matakku sangadinna pura maneng waddampeng sininna tau engkae tassala lao ria. Engkae pura curitaka, engkae pura magaka dan sebagainya, waddampeng maneng iyaro sebelum saya tidur di malam hari. Tungke-tungke wenni ero napogau, sehingga ko engka persoalan iya essoe, matu ko wenni selesai. Iyana matinroni Abu Dahdah, selesai persoalan. Jadi besoknya itu ndak ada lagi masalah. Ya, de napada idi, biasa moro mabbuleng-pulengeng. Ya, biasa to moro mattataungeng. Iya. Wei, tana sisala bali bolana. Iya Abu Dahdah de, gangkami tette-tette 10 wenni selesai persoalannya. Iya, iya namatinro Abu Dahdah, tidak ada persoalan lagi. Iya. Sehingga hadirin yang saya muliakan, Nabi mengatakan, "Lihatlah orang ini, dia adalah penduduk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala." Olehnya itu Bapak Ibu, oh Ibu, yakko engka tau pura ya, sisala sibawa idi, nameloki siaccinro la Abu Dahdah tama suruga, iyena matu meloki matinro. Takiringi maneng WA iyaro anggotae. Makkeda waddampengeng manenni. Waddampengeng manenni. Apa engka to tu tau iye nengka persoalan menre ko Facebook je. Ya. Menre ko WA e. Ye, nala histori aga. Ye. Abu Dahdah ni nakkoro. Itu ko ipenre ko Facebook tattambai peddi natinna tu tauwe. Iye. Tattambai tu. Iye. Napenre ko historinna we kasi sira-ira ri pineddinna tau bacai. Iye. Abu Dahdah de nakkoro iye. Iyana eloni matinro, selesai persoalan. Itu kelebihannya, hadirin saya muliakan. Sehingga hadirin hadirat, langsung ditunjuk oleh Rasulullah bahwa inilah penghuni surga. Penghuni surga, hadirin hadirat. Jadi, pakanjaki ro hubungatta, silaturahmita, dan inilah yang kita lakukan sekarang ini. Alhamdulillah, di antara kita ini hubungan silaturahmi sangat luar biasa. Sudah berapa bulan ini, bahkan sudah sampai tahunan, kita ini selalu bersama, dan mudah-mudahan insya Allah sampai dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala kita tetap bersama. Iya. Iya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kata Rasulullah, akhlak yang paling bagus adalah wa tu'ti man haramaka. Mabessaki mabbere lao ri tau makeddi lao ri idi. Wah. Marejji to, ya? Ya. Marejji. Iyapa tu ko mabessaki lao ri tau mabessa, itu biasa-biasa itu. Iya. Magampang iyaro ko mabessaki lao ri tau mabessai. Iya. Magampang. Nasaba engka harapang, makkeda ko iya parengngi wenni, wenni pai malena si mabbere. Iya. Apa tau mabessa yareng? Magi namatanre angke'na iyaro ko mabessaki lo makeddie, nasaba iya ko mabbereki lo tau makeddie, tidak ada harapan untuk diberi balasan dari orang itu. Iyana pura yareng pada salama, de naga tu balasanna. Okko bawa sesena Puang Allah Ta'ala mengharap tau iya, hadirin hadirat. Iyampa tu matanre angke'na, iyapa tu ko tau mabessa yareng, ada harapan itu. Akkeda ko iya lo solo 500 sebbu ko bottinna. Matu, mappabbottikka 500 to sebbu matu nasoloreng. Kan begitu. Mako garo, Bu? Nacata lalo, nacata. Oh, 700 sebbu nasoloreng. Mala biasa iya ko tappa melo mappabotting pura nasolori 700 sebbu, nasa masola ga nasola koko iya. Makkamaja inrekka nasa. Itu ko tau mabessa. Tapi iya ko tau makeddi solori 1 juta, dena gaga. Dena gaga itu harapan. Kada labai nasa ya, labai. Jadi hadirin saya muliakan, karena tidak ada harapan untuk diberi balasan dari orang itu, okko mani bawa ri sesena Puang Allah Ta'ala, makanya nilainya tinggi, hadirin hadirat. Ya. Jadi makanja ladde tu ko tau makeddi yareng. Ya. Matanre appalanna, matanre keikhlasatta, hadirin hadirat. Tapi marejji yola. Nasaba itu tau makeddi mutu pada-padanna tau makeddi, tau masekke de to tu. Iya, nah, kada. Aja nasu marengi tu masekke, pada alena liwe', Pak. Ya. Ya, jadi itu susah. Tapi kalau kita mampu lakukan itu, maka ini natuppu sipa-sipa kaminang malebbi ri lino, lettu akhirat. Iya, lettu akhirat. Iya. Nah, sininna to malebbi ki hadir, tapi engka hebatna itu ko mabessaki to makeddie. Itu bisa menghentikan kekir-kirannya itu. Iya ko engka to makeddi, to masekke, tuli yare, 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 yare matteru-teru, insya Allah pada akhirnya nanti itu akan berhenti itu. Paja masekke. Iya, paja masekke. Mabessa iya tu matu, insya Allah. Iya, jadi lapori anu. Pasti dekat. Iya, itu. Itu kata Nabi ya. Kemudian sedekah itu, Bapak Ibu, ko bereki lo padatta rupa tau, itu luar biasa pahalanya. Itu nanti sampai di akhirat itu kita selalu nikmati. Terutama matu kepada masyarakat sininna tu passidekkata manci teddu maneng ya, insya Allah. Ya, semakin banyak sedekata, semakin besar tempatnya nanti di situ, tenda-tendata koro matu ro, insya Allah. Ya, jadi koro matu tu maddupa-rupang, engka madenni-denni tendana, engka lalo tengnga, engka maraja. Ayaro marajae idi maneng nah, insya Allah. Maraja maneng ye. Mabessa maneng ye. Minimal cawa-cawana ye, nasidekkang. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah. Yang ketiga, akhlak yang paling diandalkan oleh Rasulullah adalah wa ta'fu amman zalamaka, memaafkan orang yang pernah menzalimi kita. Pura peddiri atitta, pura mala gagata dan sebagainya, idi mariolo maddampengengngi. Depa nelo dampe, dampengenni. Iya. Sama tadi yang disebutkan, hadirin saya muliakan. Olehnya itu, mudah-mudahan tiga akhlak ini kita semua bisa mengaplikasikan dalam kehidupan kita, ya, dalam kehidupan keseharian kita, insya Allah, sehingga kemudian kita akan menjadi manusia yang termulia di muka bumi ini sampai dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang semua dirahmati oleh Allah, saya ingin menyampaikan juga bahwa iye maulitta iye aja lalo kita paja mammaulu. Iye. Aja tapa bettuanna iye narapi wettu mauluka, mauluki iye. Namo siaga tau pudakki makkeda, dega dasarna iyatu, ranaka iyatu, bid'ah iyatu, aja tapappisau iye. Nasaba magi, kapai pappisau maulue berarti kita menutup salah satu pintu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu ko to mammaulu, turungi barakkae. Turungi barakkae. Nasaba buktina, tempona hadirin yang saya muliakan, iyaro Syekh Yusuf Al-Makassari berada di Cape Town itu di Afrika Selatan. Di sana itu dulu kondisi tanahnya itu tandus. Gersang, degaga wedding tanah-tanah tuo. Tapi ternyata beliau berada di sana dan selalu bermaulid, bahkan enneng uleng koro ciapa aja mammaulu talenna tassitaungnge, akhirnya berubah keadaan itu menjadi subur, menjadi iyaro taneng-tanengnge jaji maneng, olokoloe berkembang biak, hadirin hadirat, karena keberkahan Nabitta Muhammad, maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama juga itu tempona senna Halimatus Sa'diyah, tempona napelihara Nabitta. Dulu itu kan kondisi daerahna Halimatus Sa'diyah sangat, sangat, sangat memprihatinkan. Degaga wedding kasi berkembang koro wettuero, tapi selama ki Nabitta, Masya Allah, itu berubah kehidupan Halimatus Sa'diyah dari miskin menjadi masagena kasi kehidupanna, nassabari barakka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Kenapa berberkah? Karena iyatu ko to mammaulu sitongeng-tongenna itu hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah kita itu. Iyako hadir Nabitta berarti mabbarakka itu onrongnge, nasaba pura hadir Nabitta iye. Olehnya itu, saya kembali katakan bahwa selama engka wettutta, selama engka kesempatan, selama ada kemampuan, selalu kita bermaulid, terutama pada musim-musim maulid, itu Rabiul Awal sampai biasanya Rabiul Akhir. Sininna to malebbing ke hadir, saya kira itu yang kami dapat sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada berkahnya kepada kita semua, kepada anak-anak kita semua, kepada keluarga kita semua, kepada lingkungan kita yang kita tempati berberkah, nassabari ammaulukenna ritu esso ajajigenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih dan kurangnya saya mohon dimaafkan. Mudah-mudahan, baik, ada doanya? Ola, saya kira Pak KUA yang baca. Ya, saya duduk ya. Baik, mari kita bersama-sama berdoa. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana haza jam'an mubaraka, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aminin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.